Fáilte Rovacardia, my name is Mr. O'Sullivan. Rialacha na Scoile, Ardlabé. Tús na Scoil bliana a bhí ann agus bhí na scoláirí go léir bailithe le chéile I chala na Scoile. Agriocht tionól chun rialacha na Scoile a bheabhrú do na daltaí agus bhí príomhaide ardscoileán chinic chun óráid thuairt. Míneoch rialacha nós an chuisc a bhí chobach is strugaí comá le héad Scoile a chahabh. In aineoin na hóráid ag an tionól thosaigh an drochomper glua ina díag. Sa chlós ag am nóin, corrigás, bhí chalíní a chahabh tutíní beag beann na rialacha. In áit éigean eile, bhí beirt bhuachalí I Montrada beag beann na rialacha freisin. Corrach tús leis an triblóid nuair a tháinig na múntóirí a níor a dúig na scoláirí agus iad I lár an drochomper. Mar halló fá, ní móna sásta a bhí na múntóirí. Léireoch na rialacha Scoile a ríis dus na buachalí. Míneoch bail na dotíní dus na chalíní ina cheanta sin, an dochar a dhéanann siad dud sparáin agus dud chláinte freisin. Ní nachanna, corrach gléifóin hismóirí na naltaí mada le chomper a leanaí Scoil. Náir an domhan a bhí na tismóirí dús ach airíoch an náir sin go farrag tamalaí beagana íag sin. Agrioch grinú leis an bríomhide an bhadan dar gionn agus bheoch na tismóirí a bheith I láthair. Scoine ada a bhí taobhamú difig phríomhide ardscoileán chinic an bhadan dar gionn. De réir chéile bhúil siad ile le príomhide na Scoile, na daltaí go léir in umar na hailéise. Aontaíoch go mbeadh na scoláirí ceachta ólam ón méad tharla. Bheoch na scoláirí dána fannacht taréis Scoile gach lá an teachtain sin. Uairháin le chaid cathab tabach agus gáúr son troda. Is fíor don seanachil, níl duine dochraíonacht nach déon bart ina aig. Conas a bhíonn na múntóirí sa fictúr seo. Cé atá caint leis an bríomhide sa fictúr seo. Céir atá siúil sa fictúr seo. Sláinmh